Berarti hewan mitologi cuma bisa dinaikin nabi. Bisa dikatakan Tunggu begitu dulu. juga sih. Kan kisahnya beda-beda nih. Itu Ada kan hewan yang lain. buruk. Orang biasa boleh. Nih, ada manusia biasa akan melihat ini. Nah, Dan ini berhubungan sama kiamat. Ada lagi. Anjay. Nanti kan berarti. Ya lu mau yang kiamat apa masih mau nyambung ke nabi? Lu- Punya nabi dulu. Oh, yang nabi dulu. oke. Nabi dulu. Kalau dalam tradisi, dalam kisah tadi Nabi Muhammad, berarti yang lihat hanya Nabi Muhammad. Iya. Oh, jadi tiap nabi punya hewan mitologinya Enggak juga. masing-masing. Enggak gitu. juga. Jadi kayak ini ya. apa Jadi ya? kayak Harry Potter. Enggak, kayak Digimon, kayak Iya. Pokemon masing-masing punya hewannya masing-masing. Harry Potter ya. Iya. Diadu gitu ya. Oke, ya udah. Ayam ya? Selain nabi buruk. Buruk. Apa? Nabi Muhammad. Nabi Enggak. Muhammad. Hewan buruk. Mm-mm. Setelah dipakai Nabi Muhammad dipakai siapa lagi? Enggak ada lagi. Enggak ada. Ya berarti satu nabi satu hewan. Enggak Enggak semuanya juga. dapat, enggak semuanya dapat.